Sa sega tale na ka vinaka cake kina, ka me reki ga na tamata ka caka vinaka ni sa bula tiko. Au sa, ni sa tiko sobu saka na iliuliu ni matanitu, turaga Prime Minister. Ni sa tiko sobu saka na waqa ni lotu, ilesilesi ni Bose, turaga na italatala. Sa tiko saka na turaga na iliuliu ni mataivalu, turaga komada. Sa tiko sobu tale ga na itokani vakacakacaka kei kemuni na vulagi sureti. Sa tiko tale ga kemudou na noqu itokani na pioneers ni 88. Sa noqu itavi dokai saka tiko na yakavi edai, ena tauca saka tiko na vosa ni veikidavaki ena vukudratou saka na marama, na isevu ni marama. Ena va tiko na noqu vosa ena yakavi edai, au kerea meu na vosoti kevaka ena balavu tiko na noqu vakayatuyatu. Sa tiko saka na turaga na italatala. Ni veiqaravi saka tiko ena tabacakacaka ni mataivalu. Ni sa bula saka. Keimami marau. Keimami raici kemuni na neimami bulabula vinaka. Ka keimami yalodei ka vakabauta dua na yabaki vinaka ni rogo vosa ni Kalou ena yabaki qo, ka na yabaki sautu tale ga kina na lotu ena loma saka ni mataivalu. Vinaka saka vakalevu nomuni vakaiotaka, nomuni vakaitavi ena lotu ena yakavi edai. E dua na soqoni bibi ka marautaki vei keitou na isevu ni marama, tou curu ena ika5 ni February, 1988. Keitou lewe 42 na marama ena yasana 14 ni noda vanua. Dua mai na yanuyanu mai Rotuma, ka ratou lewe tolu na noda vasu. E dua keitou se qai talaca tiko ga ena rua na siga sa oti. E dua na iqaiqai eda na cavuikalawa saka kina na tamata tabu saka yani. Sa tu saka na vakanuinui, na kakana vakayalo ni sa vakarautaka edai, ena vakasinaiti vakavinaka kina na neimami lololo ka me neimami dusidusi ena veisiga ni mataka. Sa neimami masu mo ni na kalougata saka tiko na nomuni bula kei na nomuni veiqaravi. Na kena vunauci tiko vakadodonu na vosa ni Kalou ena veisiga kei na veimataka. Ni mani tiko saka kina na turaga na italatala, na ikidavaki kemuni tiko vakalekaleka ena yakavi edai, sa vakatoka yani kena levu. Sa tiko saka na iliuliu ni noda matanitu na turaga Prime Minister. Major General Sitiveni Ligamamada Rabuka. Nomuni dela ni yavu saka ena qoro vakarua, turaga na Tui Navatu. Ni sa bula saka. Na sa vakalevu na nomuni ciqoma na neitou kerekere mo ni mai vulagi tokai ena yakavi edai. Ena lotu saka ga ni vakananumi na kena curu na isevu ni marama ni veiqaravi saka ena mataivalu mai na 1988. Au vakabauta ena yabaki 1987 ni sa vakatulewataki kina na curu ni marama ena mataivalu. E gauna drakidrakita beka vei kemuni ena dela ni gauna ni nomuni veiliutaki. Ia ni dei ena nomuni vakatulewa ka mai vakavotukana na nomuni lewa ena 5 ni February 1988. Keitou sa maqusa kina na 42 na marama ki ATG me sa lai ia kina na vosa bubului ka tokari kina na isulu ni valu, vuli valu ena imatai ni gauna. Na sa vakalevu. Na sa vakalevu na nomuni raivotu kei na dei ni nomuni vakatulewa. Sa da sarava tiko kina ena siga edai na kena sa vakauqeti, vakatulewataki na nodra vakaitavi o ira na marama ena veitagedegede ni veiliutaki kei na cakacaka. Keitou marau ka keitou vakavinavinaka vei kemuni ni rawa ni keitou mai sevu ni marama ena loma ni mataivalu. Keitou vakabauta na veika keitou sa mai tekica ena idusidusi tiko vei ira na marama ena mataivalu kei ira era na qai muri mai. Sa neitou masu ni na kune kalougata saka tiko ka na vuqa tiko na nomuni veigauna ena veisiga ni mataka. Ni mani mai tiko saka kina na turaga na Prime Minister, mai dua saka tiko kina na noqu vosa lekaleka ni veikidavaki vei kemuni na yakavi edai. Sa vakatoka na kena levu. Sa tiko saka na turaga na komada, na iliuliu ni noda mataivalu, Major General Rojone Kalouniwai. Nomuni vanua saka e Burebasaga, vua na gone marama bale o Ratu Dreketi, na gone turaga Vunivalu. Na kidavaki kemuni saka ena yaca ni Kalou na Luvena kei na Yalo Tabu, keimami marau, keimami raica na nomuni bulabula vinaka saka. Na sa vakalevu na nomuni vakadonuya na tatadra kei na kerekere mai vei keitou na isevu ni marama me mai vakayacori na lotu ni vakananumi ena yakavi edai. Ena ivakadinadina bula kei na buturara ni Vunivalu vei keimami na marama keimami curu ena mataivalu ena 1988. Na sa vakalevu na yalo vinaka kei na yalo ni veitokoni dina vakaveitacini vakaivalu. Sa neitou masu me kalougata saka tiko na nomuni gauna ni veiliutaki, na nomuni gauna ni veiliutaki kei na kena veisiga ni mataka. Mai tiko sobu saka kina na turaga na komada, mai dua tiko noqu vosa ni veikidavaki lekaleka vei kemuni, sa vakatoka na kena levu. Sa tiko saka na itokani, senior officers, vuvale vakaturaga, marama ni valu, turaga, marama dau vakacibi valu, vanaba kei kemuni na liga ni wawa. Sa tiko saka tale ga na vuvale, tou na itokani lewe vitu sa mai kacivi toka na nodratou bula ena vica na yabaki sa oti. Sa tiko tale ga na liga ni veisiviraki mai na koronivuli veivakarautaki mai Nasinu. Keimami marau ni mai lewena na lotu ena yakavi edai e bau nanumi tu kina na sevu ni marama era tokara na isulu vakaivalu ena 1988. Kerea me na dua mada ga na noqu talanoa lekaleka. O yau e dua na ivakadinadina bula ni gauna keitou curuma kina na matamata mai Nasinu. Sega ni ka rawarawa. Vakarau ni rai, na vosa e tau, na bula ni veimaliwai, na culture, na mindset. tukuni vei keitou, i ke e sega kina na yalewa. Ia ni o ni sa via sotia, mo sotia sara. Na mosi, na sasa, na sasa ni totogi, na sasa ni kaci e lomu, na sasa ni qase, na sasa ni levu na vuravura, na sasa ni veisasa. E o keitou. Keitou drakusi, keitou mavoa, keitou mosi, keitou tagi. Ia, e warai ga vei keitou na suka i muri. Sa keitou vakanamata ga ki na veika e tu mai liu. Keitou vakavinavinakataka ka rokova na Kalou ena nona veimaroroi, veidusimaki, veiliutaki, ena nona veilaveti ki na neitou bula ena qaiqai, ena guiguilecavi dredre ena neitou bula. Keimami sa mai lako curuma e dua na gauna bolebole ya. Sa cavuti tiko kina na vakavinavinaka ki na mataivalu ena vuku ni veitokoni, veimaroroi, veivakavulici, veisusu lagilagi mai na gauna ya me yacova mai na siga edai. Sa neitou masu ni na vakuri tiko na veitokoni vei ira na neimami cama, marama, Savasuna, me ra na dau vakavulici vakadodonu, me ra na dusimaki ena veika e dina, e dodonu, savasava, me ra maroroi, me ra taqomaki ka lomani tiko ena nodra gauna ni veiqaravi. Ni mai tiko saka kina, mai balabalavu sa tiko na noqu vosa ni veikidavaki ena yakavi ni siga edai, sa vakatovoya na kena levu. Iliuliu oqo na nodra gauna saka tiko na noda veiliutaki, ra sa sureti saka tiko na iliuliu ni noda vanua ena gauna bibi oqo ki vei ira. Vinaka vakalevu na turaga ni talatala. Ka tiko na turaga na tamata, tiko na veiliutaki ena mataivalu, ni na sureti dua na marama mai marautaki tiko nikua na dua bula ya na dau imatai ni tabacakacaka ki na mataivalu ni Viti ena 1988. Ni sa tale ga na lewe ni mataivalu ni vakarorogo tiko. Kerea mo na vosa tiko vakavalagi ni na taburaki yani ena tabaki ena rogoci tiko e Viti, ena wiliki tale ga na veika ena mai vakaraitaki tiko vei keda nikua. Baleta e dua na cavuisausau levu eda mai vakananuma tiko. I extend to you all a very warm greeting and my deepest respect. This is a profound honor to come and stand before you today in this sacred place of worship and fellowship to commemorate the 38th anniversary of Rex 188, the pioneering cohort of women whose courage and service forever transformed the course of our nation's military history. It was here that I exchanged vows with my wife 51 years ago. And on Sunday, we celebrated our 51st anniversary, the vow we made in this chapel. It is my distinct privilege to be part of this ceremony, joining you in reflecting and in reflection and remembrance of the celebration of this remarkable legacy that you have created. On the 5th of February 1988, 42 of you courageous women marched into camp to commence recruit training. I do not know where, who said The words that were quoted today, sa sega ni kena yalewa ni sa sotia kece ga. But that didn't come from me. But that was also my expectation. That you were all there as soldiers, and you had to be treated as soldiers. I'm glad that you stood up to the, if you can call it that, a threat or a promise. You have come out with flying colors. That moment was not only historic for the RSMAF, it was transformational for the whole of Fiji. It signified the recognition that patriotism, discipline and sacrifice are not destined for men only, not defined by gender, but by the strength of one's character and devotion to service. From that intake or cohort, 20 advanced through officer cadet training, seven were commissioned. I'm honored to have been the officer who handed out those commissions at the lower ground. Each of you bore the responsibility of breaking barriers, proving capability, providing capability and proving your own capability, and setting a standard for the generations of women to come. The breadth of your contribution is remarkable. You served in administration, in medicine, engineering, communications, logistics, and infantry. You stood guard, commanded sentries, and held positions of great responsibility. Company sergeant major, a regimental sergeant major, operations officer, and adjutant. Beyond our shores, you carried Fiji's flag and colors, peacekeeping missions in East Timor, in Lebanon, in Sinai, in Iraq, and in the Golan Heights. In doing those, you not only strengthened the reputation of the RSMAF, but also embodied Fiji's enduring commitment to global peace and security. Importantly, RACS 188 also rose to serve at the strategic level as senior officers, planners, and advisors, shaping doctrine, operations, and institutional culture. Your presence in command structures and decision-making forums ensure that women's perspective and leadership were embodied in strategic directions of the RSMAF. Through that pioneering journey, the RSMAF has witnessed historic milestones. The commissioning of its first female colonel, the appointment of the first female chief of staff, the service of the first female military police advisor to the United Nations. These achievements are not only personal triumphs, but institutional landmarks, demonstrating that women's leadership is integral to the strength and professionalism of the Republic of Fiji Military Forces. Indeed, had the vision for RACS 188 not eventuated, the RSMAF would not have seen these milestones. This commemoration also reflects the broader vision of the government's National Development Plan, which places inclusiveness at the heart of Fiji's progress. It affirms that every Fijian, regardless of gender or circumstances, must have the opportunity to contribute to and benefit from our nation's development. RACS 188 exemplified this principle, showing that when barriers are broken, institutions are strengthened and the nation is uplifted. This celebration aligns with the ongoing work of the government through the Ministry of Women, Children and Social Protection, which strives to advance gender equality, safeguard vulnerable groups, and promote empowerment across Fiji. The pioneering spirit of RACS 188 strengthens this mission, reminding us that the empowerment of women is not only a matter of justice, but a source of national pride and strength. The Apostle Paul reminds us in Galatians 6, verse 9, "Let us not grow weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up." This verse speaks directly to the journey of Rex 188. You did not grow weary in the face of challenges. You persevered through the rigors of training, the demands of duty, and the uncertainties of overseas deployment. Whether serving in East Timor, in Lebanon, Sinai, Iraq, or in the Golan Heights, you carried Fiji's flag and colours with dignity and resilience, never losing heart. The harvest of your perseverance is evident today. It is seen in the recognition you receive as pioneers, in the respect you command as veterans, as in the generations of women who now serve proudly in the Republic of Fiji Military Force. Your steadfastness has borne fruit in the transformation of our military culture and the empowerment of women across our nation. This scripture reminds us that service and sacrifice are never in vain. The seed you planted in 1988, through courage, discipline, and faith, have grown into a legacy that continues to inspire and strengthen Fiji. As a former commander, I carry vivid memories of that day in 1988, when 42 women marched into camp for the very first time. I recall the mixture of anticipation and determination in your faces, and the quiet understanding that you were stepping into uncharted territory, not only for yourself, but for the institution and the nation. At the time, the decision to open the ranks of the Republic of Fiji Military Forces to women was not taken lightly. It required courage, conviction, and faith in the principle that service to country is defined by commitment, not by gender. I remember the discussions, the doubts expressed by some, and the resolve we have that Fiji's armed forces must reflect the strength of all its people. Over the years, I've watched with pride as Rex 188 proved beyond question that the decision was right. You did not simply join the rank, you excelled. You rose through the chain of command, served in peacekeeping missions abroad, and carried responsibilities at both the operational and strategic levels. You became leaders, you became advisors, and role models. I also reflect with humility on the sacrifice you made. Many of you balanced military duty with family responsibility, often under difficult circumstances. You endured the hardships of deployment, the discipline of training, and the weight of expectations as pioneers. Yet you persevered, and in doing so, you reshaped the culture of the RFMF. I also recall with pride your overseas deployment in East Timor. You helped stabilize a nation emerging from conflict. In Lebanon and the Golan Heights, you maintained fragile ceasefire under the United Nations banner. In the Sinai, you contributed to one of the longest-running peacekeeping missions in history. In Iraq, you operated in volatile conditions where discipline and resilience were tested daily. These missions demanded sacrifice, separation from family, and the adaptation to unfamiliar cultures. Yet you persevered, and doing so, you became Fiji's ambassadors abroad, representing not only the RFMF, but the value and dignity of our nation. Today I stand before you as not only as your former commander, but as Prime Minister of Fiji. I'm reminded that leadership is measured not only by decisions taken, but by the legacy those decisions create. Rex 188 is that legacy. You are living proof that inclusion strengthens institutions, and that courage at the beginning of a journey can transform generations to come. Your journey has paved the way for countless women who now serve with distinction. The barriers you broke, the sacrifices you made, the standards you set have become the foundation upon which today's women soldiers stand. The theme of this anniversary, Down Memory Lane, is most fitting, for as we look back, we see not only memories of service and sacrifice, but also the legacy of empowerment and progress that you have bestowed upon our nation. On behalf of the government and the people of Fiji, I extend my heartfelt congratulations to Rex 188. Your courage, your resilience, and devotion to duty have left an indelible mark in our nation's military history. You are not only veterans, you are pioneers. You carry the hopes of a nation when you first marched into camp, and you have carried its honor across the world in peacekeeping missions. You have shown that service is not confined to the battlefield, but is lived through sacrifice, discipline, and the quiet strength of perseverance. Your legacy is written not only in the annals of the RFMF, but in the lives of the women who now serve proudly in uniform. Every officer, every soldier, every young recruit who follows in your footsteps does so upon the foundation that you have built. You have proven that inclusion strengthens institutions, and courage at the beginning of a journey can transform generations to come. We honor those who have passed on, whose memory remains a guiding light. We commend those who continue to serve even beyond retirement for their enduring dedication. And we celebrate all of you whose collective story is one of resilience, dignity, and national pride. May this anniversary remind us that Fiji's strength lies in the unity of its people, in the recognition of every contribution, and in the courage to embrace the change for the good of the nation. May Almighty God bless you and your family and the Republic of Fiji Military Forces. God bless Fiji. Vinaka vakalevu. Na ka da cavuta saka tiko na vakavinavinaka levu na itukutuku talei, itukutuku bibi, itukutuku momona, itukutuku ni veivakadeitaki, itukutuku tale ga ni veidusimaki. Na itavi bibi sa tu saka tu e matada meda na qarava yani. Au sa cavuta saka tiko kina na vakavinavinaka levu ena siga nikua vua na Kalou ena vuku ni itukutuku bibi sa vakasavu saka tiko na siga nikua. Na gauna bibi saka tiko ga, vakarau me na cabori saka tiko na sili, au sa qai kerei me saga, keirau saga me vakamacalataki na ibalebale ni sili koto oqo. Ni bera ni qai cabori tiko na sili sa koto oqo e matada. Vinaka, sa kerei meda gole vua na Kalou ena masu. Na nomuni vosa e vakadeitaki keimami ni veika e sereki ka vauci e vuravura e vauci ka sereki mai lomalagi. Sa tu e matai keimami e dua na vatu ni vakananumi, a ceuti, ka ceuti ena wainimata kei na vakabauta. A itekitekivu ni dua na ilakolako ka itukuni ni siga ni mataka. Sa ivakaraitaki saka ni yalovinaka era nanumi kemuni kina na Kalou ena italanoa sa toqai ena siga nikua ka keimami sa rogoca vakasigalevu tutu, ka ivakananumi saka ki vei ira era na muri mai, ni so era sa cabo bula oti ena vukudra kei na nodra tiko vinaka. Keimami sa qoroi kemuni kina na Kalou ka vakavinavinakataka na vakanananu kei na vuku kei na raiyawa ni vakananumi kina na sili sa koto oqo me baleta na mataivalu, ka ira na taci keimami, na ganei keimami, na tinai keimami era na maroroya na mataivalu ena siga ni mataka. Ni qai vakaduria ki na lomadra ka vakaduria na lomai keimami, me keimami kila ni neimami tiko vinaka nikua sa vu mai na cabo bula kei na vosota kei na wainimata ena siga ni mataka. Keimami sa vakatabuya tiko kina nikua ena yaca ni Kalou na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu, me na rokovi kina na yacamuni ena veigauna kece e qaravi kina na sotasota ni mataivalu. Voqa ni masu ni vakavinavinaka sa cavuti ena yacamuni Turaga Jisu na iVakabula. Emeni. Vinaka, na noda lesoni, lesoni lekaleka me noda tiko ena lotu bibi nikua. E koto ena Veiyalayalati Makawa, Esiteri na kena wase levu e 4, na tikina e 13 kei na tikina e 16. Esiteri wase 4, 13, 16, tukuna na vosa ni Kalou. A sa kaya ko Moatekai me tukuni vei Esiteri, mo kakua ni nanuma ni ko na bula ena vale ni tui, ka mo sega kina ni vakataki ira kece na Jiu. Ia kevaka ko sa galu sara ena gauna oqo, ena vakayacora na Kalou na veisereki kei vei ira na Jiu ena dua na yasana tani. Ia ena vakarusai ga ko iko, ka vaka kina na mataqali nei tamamu. Ia ko cei beka e kila de ko sa yaco mo ranadi ena vuku ni gauna oqo? A sa kaya ko Esiteri me vaka vei Moatekai, mo lako, mo vakasoqoni ira vata kece na Jiu era tiko e Susani, ka mo dou lolovaki au. Dou kakua ni kana ka gunu me bogi tolu ka siga tolu. Ia ko i au tale ga kei ratou na neitou goneyalewa keitou na kitaka tale ga vaka kina. Ia sa sega ni vaka ga na lawa. Ia kevaka kau sa mate, au sa na mate ga. Me rokovi tiko na Kalou ena vuku ni nona vosa. Noda sere ni vakavinavinaka, na 101 ni sere, au sa sureti keda. Kerea meda na tu cake, da laga na sere. Da vakavinavinakataka kina na vosa ni Kalou. Da sa masu. Ni vosa mai vei keimami na Kalou. Ko na rarama ni nomuni liutaki keimami tiko ga ena edaidai kei na veigauna kece ga. Ni vosa mai ena neimami itavi, ni vosa mai ena itutu vakatamata kacivi, tamata digitaki ka tamata talai ko ni sa kacivi keimami kina na loma ni gauna oqo. Ni vosa mai ena rarama ni nomuni vosa, me keimami vakadeitaki ena vuku ni lomamuni. Keimami cavuta na masu ena yacamuni Turaga Jisu na iVakabula. Courageous woman makes a difference. Na marama yaloqaqa, o koya oqo ena dau kauta mai na veisau. When God is our first priority, discipline, order, and purpose follows. Ni gauna da maroroi kina me sui tu ka waka tu ni noda ilakolako, na vakabauta na Kalou, na vakaliuca na Kalou, ena dau veisau na noda ilakolako, na ka da vakabibitaka kei na sala eda dau muria. O ira na marama, na goneyalewa, era dau vakaliuca na Kalou, era dau kauta mai e dua na inuinui ni veisau vou ena noda ilakolako. Oya na italanoa e via nanuma tiko na goneyalewa oqo me talanoataka vei keda na siga nikua. E sega ni talanoa rawarawa. Sa italanoa me baleta na gauna bolebole, na gauna ni mate era sa vakanamata tu kina. Ni solia tu na galala kei na dodonu vei vuravura me ra vakalewai, ka tu na kaukauwa nei Amani me solia na ivolatara ena kaukauwa me ra vakamatei, me ra vakawabokotaki kina. Ni sa tawa na veika kece, ia sa yaco na inaki ni Kalou me baleti koya na goneyalewa oqo. Sa sega ni kune ke na tagane, sa sega ni kune ke na male dominant, sa kune ke e dua na marama ka nanuma me maroroya na nona kawatamata kei na nona vanua me baleta na siga vinaka kei na nona tiko vinaka. E dua ga na ka e kila o koya, na lako oqo e sega ni vaka na lawa. Maroroya o koya ena vosa vakatina na nona nanuma na nona vanua, kevaka au mate meu sa na mate ga. E dua ga na ka au kerea mo ni vakayacora na tiko mai vanua. Au kerei kemuni mo ni qai nanuma ga na Kalou, mo ni lolo ka mo ni masu. Au nanuma ni sa i koya na iwali e vakasaqara ko Viti na loma ni gauna eda sa donumaka. Ke sa vuqa na ka e vakamacalataka vei keda na social media, ka vakamacalataka vei keda ko vuravura me baleta na noda cavikalawa ki liu ena dua na vunilagi vou ni noda ilakolako. Italanoa rogoci koto nikua na italanoa ni tao, na mate. Sa sega na iwali. There's no hope, there's no future. Ia sa dolava tiko vei ira e dua na matanikatuba lailai ni ra kila ni Kalou oqo era ni cakava ga na ka e nanuma me cakava, ka sega ni gadrevi kina na nodra cau se na nodra kaukauwa vakatamata. Kemuni saka na marama ni tiko nikua, e nanumi kemuni tiko ka nuitaki kemuni tiko na mataivalu mo ni kauta mai na veisau kei na inuinui me maroroi kina na vakatutu ni mataivalu ena edaidai kei na siga ni mataka. Oqo na ka e nanuma tale ga na marama oqo me via cavuta nikua. Ke sa tao na itutu kei na culture ni rai vakatamata ena ka dau vakaliuci, me kila ni se tiko na marama me rawa ni vukea na cavikalawa me maroroi na noda vanua ka maroroi tale ga vaka kina na siga ni mataka. Ia na maroroi ya e vu mai ena nona matata tu vei koya na mataka ni ka dodonu me matata, sai koya na nona vakaliuci ga na Kalou. Me nanumi ga na Kalou ka qai muri na dredre kei na veika kece ga. E luvata na nona itutu kei na nona bula vakavuvale me cavuta kina na vosa bibi oya baleta e rawa vei koya me mate, dredre ga vei koya me raica na nodra tiko leqa na nona kawatamata na siga ni mataka. Na ka ga au via kaya tiko nikua vei keda na marama eda tiko nikua ena itavi bibi ena loma ni mataivalu eda sa kacivi kina. Na cava na voqa ni noda itukutuku ena loma ni gauna oqo, na ka sa beitaki keda kina ko vuravura? Na cava na ka o tetewaitaka tiko nikua me baleta na itavi o qarava ena loma ni mataivalu ka vaka kina na loma ni nomu matavuvale? Na cava na tetewai nei Viti ena loma ni gauna oqo me baleta na noda sereki kei na noda vakabulai ena siga ni mataka? Ia na vuna au kaya tiko kina nikua, o ira na tamata era maroroya na Kalou, o ira oqo era dau kauta mai na veisau kei na inuinu ena noda ilakolako, se vakacava na vakamacala nei vuravura kei na ka e kaya ko vuravura me baleta na noda ilakolako. Au nanuma ni sai koya na ka bibi e rawa kina vei koya me cavuisausau kina, me breakthrough taka kina e dua na italanoa ni dua na gauna. Baleta ni vu mai na nona kila ni se tiko ga vua na Kalou na ka kece ga me baleta na noda siga ni mataka. Au nuitaka tiko ena yakavi nikua, e sega ni vanua eda mai rai lesu tiko ga kina, vanua eda mai dolava tale kina e dua na katuba vou me baleta na cava na ka eda na toqai, keda eda tiko nikua ka duri tiko na matada na kena ivakananumi, meda ivola tamata ni gauna vou kei Viti, na kena maroroi, na kena taqomaki, na kena tukuni vei Viti ni se tiko ena loma ni mataivalu na inuinui me maroroi kina ko Viti ena siga bibi, ena siga ni mataka. Ni se tiko vei keda na kena ivakarau, se tiko vei keda na kena yalo, se tiko vei keda na kena vakabauta, se tiko vei keda na kena vosa eda tusanaka. Kevaka meda mate, ia meda na mate ga baleta me maroroi ga kina na italanoa bibi me baleti Viti edaidai kei na noda siga ni mataka. Karua ni ka au via tataunaka nikua, kakua ni guilecava na nomu itekitekivu. Do not forget your humble beginning. Qo na ka ko e drive taka na gone yalewa oqo. Ena gauna sa tawa kece kina na rai vakapolitiki, na rai vakamatanitu, na rai vakavanua, na rai na Isireli, ni ra sa voleka me ra vakamatei taucoko, me ra vakawabokotaki taucoko. Sa qai tekivu i ke na iwali ni leqa na Isireli. E tekivu ena vuvale na nodrau sa veitalanoa ko Motekai vata kei Esiteri. Ia na karua ni wali ni leqa au nanuma meu tataunaka nikua. Ni gauna sa tawa na veika kece me baleta na ka me bula kina ko Isireli kei na nodra siga ni mataka, sa qai tekivutaki kei na karua ni wali ni leqa, sa i koya me tekivu tale mada ga mai vale na nodrau veinanumi kei na nodrau veivakadreti ena matata ni nona tiko ko Isireli, ko Esiteri mai cake vu mai ena veiwekani voleka vakavuvale vakatama erau a bucina ena dua na gauna sa oti. Au nuitaka tiko vei keda na mataivalu, na marama da tiko nikua, au nuitaka na voqa ni tukutuku e cauraki tiko nikua ena 1988. Na italanoa dredre oya sa vu tiko na noda tiko vinaka nikua. Na wai ni matadra, na nodra biriliraki, na nodra dusi, na nodra vakatikitikitaki. Oti e tini vakacaca na yabaki sa qai rawa ni soli vei ira na TOD. Ko na dredre koca oya vu ni nomu tiko vinaka nikua. Kakua ni guilecava oya. Kevaka e sega na mosi oya, ke sega na marau tiko nikua. Ke sega na dravudravua oya, ke sega na vutuniyau tiko nikua. Ke sega na veika mosimosi e lako curuma na gone yalewa oqo me bolea na mate, ke sega ni tiko vinaka ko Isireli nikua. Kakua ni guilecava oya. Ni gauna o guilecava kina na ivurevure ni ka e vakatokai na vuvale, o na guilecava ga na ka e baleti iko kei na ka o vakabibitaka. O nanuma ni sai koya oqo na wali levu na loma ni gauna oqo. Ni da via walia tiko e vuqa na leqa e tu e Viti nikua, au sa sureti keda na mataivalu. De rairai yaga meda vakamakarataka ga na mataniwai, na mata ni institution levu e biutaki vuravura oqo na Kalou. Sai koya ga na ka e baleta na vuvale. Oqo na karua ni wali eda rogoca nikua. Ni gauna e sa tawa na veika kece, matata ga na domo ka matata vei koya na gone yalewa oqo, e sega ni bau vei koya. Ka dina ni sa laki tiko vinaka ena vale ni tui. Na matata ni domo oya, matata tale ga kina na nona vakatulewa kei na nona vakadavora na ka me na vakayacora me maroroi kina na tiko vinaka ena siga ni mataka. Katolu ni ka au via tataunaka nikua me vakacavara kina na itukutuku bibi ena yakavi oqo. Ni ko via cakava e dua na veisau, ia mo tu vakarau ni na tu tale tu ga na bolebole mo na lako curuma. Na veisau kece e dau yaco e tu vaka kina na kena bolebole. Courage to act despite risk. Qo na ka e cakava na gone yalewa oqo. Kevaka o gadreva mo cavuta e dua na cavuisausau ni ka e baleti iko, au kerei iko digitaka na dredre mai na rawarawa. Digitaka na bolebole kei na mosi baleta na taudaku ni veika oya e tiko kina na veigauna vinaka. Au nuitaka vei kemuni na marama ni tiko nikua, e vakanuinui tu vei kemuni na mataivalu. E sega ni vakacalaka na nona gauna na Kalou me baleti Esiteri, baleta na tiko vinaka nodra na Jiu ena vanua levu oya o Susani. Ke sa i koya na ka e rawa ni cakava na Kalou vua e dua na gone yalewa, kakua ni o beci iko, kakua ni o raici iko sobu, baleta na DNA ni ka tiko qori vei iko e sega tale ni dua e vuravura e tiko vei koya. O iko ga na veisau keimami waraka. Ka namaka tiko ko Viti nikua, mo Esiteri ni gauna oqo. Mo solia vei Viti na vakacegu. Mo luvata na nomu isulu ni cakacaka, ka daramaka na yalo vakatina, mo nanumi Viti kei na kena kawatamata, ka mo tagicaki Viti. Ka cavuta na ka e vakatusa o Esiteri nikua, kevaka meu mate, meu mate ga. Ia na noqu mate me bula kina ko Viti na siga ni mataka. Ena yaca ni Kalou na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Au nuitaka ni na vakalougatataki keda na Kalou ena yakavi talei ni siga nikua. Au sa sureti keda na sere vakarautaki na 187 ni sere. Sa tei tu cake eda laga na sere. Vakacavara kina na noda lotu lekaleka ena yakavi nikua. Keimami cavuta na vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni veikacivi, vinaka vakalevu na ilumu, vinaka vakalevu na nomuni veitalai. Voqa ni sere keimami sa cava kina nikua, sa rauti keimami vakavinaka na itavi keimami sa kacivi kina na loma ni gauna oqo. Sa lomaqu dina sara meu vinaka tiko ga. Na noqu lotu me kaukauwa ena gauna kece ga. Dina ga ni sa tu na meca ka dina ga ni sa tu na ca. Ia sa rauti au ga na iVakabula, o koya kau sa ravi tu vua. Au sa cabora na nodra bula na iliuliu ni matanitu ki vei kemuni ena siga nikua. Au sa kerea na nomuni ilumu na Kalou. Au sa kerea na Kalou na nomuni veivakalougatataki. Me ra ceguvi, me ra vakasinaiti, me ra lako tu ena nomuni kaukauwa, me ra lako tu ena nomuni qaqa, me ra qarava na itavi na doudou me vaka na nomuni veikacivi ena dela ni gauna ni nodra veiqaravi edaidai. Sa masulaki saka tiko na nodra gauna ni veiliutaki. Keimami sa nuitaka tiko na Kalou na ilumu kei na veivakalougatataki mai vei kemuni edaidai kei na veigauna kece ga. Masulaki saka tiko na iliuliu ni mataivalu, ka vaka tale ga kina na Kalou na vuvale vakaivalu keimami sa tiko nikua kei na soqo bibi oqo. Keimami sa nuitaka na Kalou ni keimami na isiteri ni gauna oqo, me keimami na vakaiotaka na kena dredre kei na kena bolebole me baleta na tiko vinaka nei Viti ena siga ni mataka. Nomuni loloma levu na Kalou, na loloma ni Luvemuni ko Jisu Karisito, na vakacegu ni Kalou levu na Yalo Tabu, me sa tiko tawana na neimami bula ena siga nikua. Kemuni na Kalou, ena vo kece ga ni neimami bula sa vo tu ena matamuni. Ia me qai kakua, ka me qai kakua sara ga ni mudu. Emeni, Jisu, emeni.